Review kulkas estetik, harga 18 jutaan. Jadi ini kulkas 4 pintu Pure Sun series dari Hisense. Aku udah pakai selama 1 bulan dan aku puas banget sih sama kulkasnya. Menurut aku ini kulkas bener-bener bagus dan worth it sama harganya. Aku tuh jarang banget masak, dulu sering banget sayur-sayuran di kulkas tuh kebuang karena udah layu. Tapi di kulkas ini sayur-sayuran yang udah 1 minggu pun gak layu sama sekali loh. Canggihnya kalau pintu kulkas ini kelamaan dibuka, bakal bunyi alarm kayak gini. Dia ini punya 3 kompartemen, bagian atas ada refrigerator, bagian bawah kiri ada freezer, dan bagian bawah kanan ada My Fresh Choice. Ketiga bagian ini bisa kita atur suhunya sesuai kebutuhan. Misal nih, bagian My Fresh Choice mau kita jadiin freezer juga, kita tinggal turunin aja suhunya, atau kalau mau dijadiin kulkas, tinggal naikin aja suhunya. Kalau kalian pengen bekuin makanan atau minuman lebih cepat, kalian tinggal pencet 1 tombol aja, yakni tombol cool function, suhunya otomatis berubah ke minus 24 derajat Celcius. Ada mode holiday juga, jadi kalau misalnya kalian pergi liburan dalam jangka waktu yang lama, suhu dan daya listriknya tetap stabil. Canggih banget kan? Daya listriknya 195 watt ya, kapasitas kulkasnya juga gede banget di 670 liter.